ti. Eres espiando de sí. Se queres gritar, se queres pedir, a colgada está para prohibir. E Gaspar espiando de sí. De Oriente de Occidente viñeran os tres reis a informar toda a xente as súas nas leis. Vai comprobar se baila son son, pouco lle importa que teña razón. E do KGB o rei Melchor. Se vas ao Congreso en manifestación, o 6 de xaneiro só vas ter carbón. E do KGB o rei Melchor. Se afunde o mundo pouco ha de importar, se abres a boca só para tragar, espía da CIA Baltasar. Banqueiros, empresarios, políticos e bispos, chegarán en dromedario o gran baile dos vampiros. Ser un vago, un obreiro exemplar, xa un pecador vai quedar igual. Espía da CIA Baltasar.